Croeso i sesiwn Symud gyda Tedi. Fi di Hanna. Beth am i ni ddweud helo wrth Tedi? Reit, beth am i ni gresu fyny? Pawb yn martio ag ysgwyddau i fyny. Dewch yma i ddawnsio. Dewch yma A siglo. siglo i'r music. Dewch i ddawnsio gyda ni. Pawb i fartio. Barod i fyny ag i lawr. A clap. Pawb i gyd o dwylo. Dewch i ddawnsio gyda ni. A martio. Rownd mewn cylch. Barod i fyny. I lawr. A clap. Pawb i gyd o dwylo. Dewch i ddawnsio gyda ni. Unwaith eto. Dewch i ddawnsio gyda ni. Yeah! Magi Ann. Dyma Magi Ann. Helo Magi Ann. Ble mae Magi Ann? Dyma Magi Ann. Mae Magi Ann yn y tŷ. Beth am i ni ganu cân? Barod? Helo ffrindiau, helo ffrindiau, helo ffrindiau, mae'n amser dweud helo. Helo Tedi, helo Tedi, helo Tedi, mae'n amser dweud helo. Reit, rwan i'ch tro chi. Beth am i chi weiddi eich enw allan? Barod? Helo. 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 Mae'n amser dweud helo. Da iawn chi. Ffwrdd â ni i tŷ Magi Ann. Stop! Edrych o ochr i ochr. Popeth yn glir, ffwrdd â ni. Stop! Edrych o ochr i ochr. Popeth yn glir, ffwrdd â ni. Da iawn, bron yna. Dyma ni wedi cyrraedd. Ble mae Doli? Dyma Doli. Mae Doli yn y gwely. Ble mae Tedi? Dyma Tedi. Mae Tedi ar y bwrdd. Ble mae Pero? Dyma Pero. Mae Pero o dan y bwrdd. Ydyn ni'n gallu bod fel Doli, Tedi a Pero? Mae Doli yn cysgu.
A sefyll I fyny, mae Tedi yn gwneud balans. Ag yr ochr arall. Ag eto. Da iawn. A mae Pero yn cuddio. Unwaith eto, Dolly yn cysgu. A mae Tedi yn cydbwyso. Ag yr ochr arall. A Pero I lawr. Da iawn. Ble mae Dicw? Ble mae Dicw? Wel, wel, wel. Mae Dicw yn y car. Ble mae Magi Ann? Ble mae Dolly? Ble mae Dicw? Ble mae Tedi? Ble mae Pero? Yn y car. Wel, wel, wel. Pawb yn barod? Da ni'n mynd I wrando ar Tedi rwan. Pan mae Tedi yn rhoi y cerdyn coch I fyny, da ni'n gorfod stopio. Pan mae Tedi'n rhoi y cerdyn gwyrdd I fyny, da ni'n cael mynd. OK, pawb yn barod? Pawb I ddreifio yn y car. Bip, bip! Stop! Coch! A gwyrdd, go! Bip, bip! Stop! Coch! Barod, gwyrdd, go! Bip, bip! Dal I fynd! Stop! Coch! Gwyrdd, go! Bip, bip! Coch! Da iawn chi! Dim ond un peth ar ôl I wneud rwan, ymlacio. Hwyl am y tro! Ta-ta, Tedi! Mae'n amser I ymlacio. Mae'n amser I ymlacio. A cwtch, ochr I ochr. O ymlacio'n braf, gorffwys am bum. Da iawn, balans yr un goes. O ymlacio'n Ag y goes arall. braf, o dyma deimlad Da iawn, ymestyn I fyny. Ag I lawr. Ag I fyny. Ag I lawr. Ei
eistedd. A brichau allan a cwtsh. Da iawn trwy'n i lawr, i fyny, ag i lawr, i fyny. Coesau sydd, ymestyn, ag i fyny, tro lawr.